Roedd na rhyw ddrwg yn y caws yn rhywle. A mi oedd na olwg euog iawn ar dean. Be ti'n neud? Dim byd! Pam? Fe'n nhw'n ddymuno di hon? Ella. Be nes ti ddymuno di en? Rhywbeth i wneud efo fi, de? Nac i siŵr. Ond mae Loli'n fy nabod i'n ddigon da i wybod pan dwi'n deud clwydda. Be ti di wneud? Dim byd! Reit. Blantos anoeth, ist, gochelwch, rhybydd olaf, ail feddyliwch. Os gwnewch chi ddymuniad ffôl, ni chewch fyth ei droi yn ôl.